Dzień dobry widzowie, witam Was w kolejnym filmie po dłuższej przerwie. Na początek jestem Wam winien pewne wyjaśnienia ze względu na bardzo dużą liczbę komentarzy, które się pojawiały pod filmami. Co się działo, że nic się nie działo na kanale. Od maja tego roku jestem tylko na pierwszych zmianach. No i tu pojawia się pewien problem. Zazwyczaj filmy, wsiadałem do filmów, montowania ich przed drugimi zmianami. Było to pół godziny, godzina dziennie. No i tak to się lepiło. Na tę chwilę no nie mam za bardzo jak tego robić. No. Wyobraźcie sobie sytuację, w której, nie wiem, pracujecie powiedzmy gdzieś 9-10 godzin, czy jesteście w szkole na przykład i nagrywacie to sobie. Po czym przychodzicie do domu i znowu oglądacie siebie pracującego. No przecież to zakrawa o jakiś już masochizm. Nie wiem, będę musiał się jakoś przeorganizować, zobaczymy, może weekendy jakoś się uda, bo w tej chwili to były wakacje, ładna pogoda, po prostu czas przeznaczałem na sport, rekreację, więc ciężko było cokolwiek lepić z tych filmów. Od razu dementuję też pewne domysły, które pojawiały się w komentarzach. Nie zwolniłem się, pracuję dalej, wszystko jest ok. Nie dopadli mnie pasażerowie, choć był jeden taki cudak, ale to pokażę na filmie. No i trzecie, co też padało w komentarzach, to że zostałem uciszony. No i tutaj chciałbym się troszeczkę zatrzymać i rozwinąć ten temat. Nie, też nie zostałem uciszony, choć doszły do mnie takie głosy, że firmie, miejskiemu przewoźnikowi, naszemu wrocławskiemu, no zaczęły po prostu kłuć go w oczy. Zaczął mieć z tym problem. Także powiem to jasno i dosadnie. Kamera jest moja, filmy są moje. Nagrywam siebie i swoją pracę w publicznym autobusie, na publicznej drodze. Mogę to robić i nikt nie jest w stanie mi tego zakazać. Od razu też odpowiadam na argumenty typu, że no ale to nie jest twój autobus i tak dalej. No tak, no nie jest to mój autobus rzeczywiście, no ale tak samo jak przewoźników. Przewoźnicy z reguły biorą go w leasing albo w dzierżawę. Nie mają żadnych praw własności do tego autobusu, więc to po pierwsze. A po drugie, autobusy te zostały zakupione, znaczy są spłacane właściwie z kasy miejskiej. Także na którą ja też płacę podatki. Niejako złożyłem się na zakup tych autobusów i ich eksploatację. Także w jakiejś tam bardzo małej części można by powiedzieć, że mam takie same prawa jak każdy inny do tego autobusu płacący podatki we Wrocławiu. Podobnie jak pasażer, który też może wejść do autobusu, może sobie kręcić filmy. Nie widzę w tym żadnego problemu. Jeżeli mi to nie utrudnia pracy, bo też już zdarzali się tacy pasażerowie, którzy potrafili latarką mi świecić po przedniej szybie, gdzie refleks się odbijał mi prosto w oczy, to ja nie widzę sobie z tym problemu. Niech sobie nagrywają, miejsce publiczne, mają do tego prawo. I tak zdaję sobie sprawę, że miejski przewoźnik ma jakieś tam swoje wytyczne, nie wiem, regulaminy wewnętrzne, instrukcje zakładowe, no jak zwał, tak zwał, w których kierowcom miejskiego przewoźnika zabrania nagrywania, zabrania rozmowy przez słuchawkę Bluetooth. Powiem tak, takie wewnętrzne regulaminy nie mają żadnej mocy prawnej. To jest tylko i wyłącznie wymysł jakiegoś urzędasa pracującego za biurkiem, który, nie wiem, może chciał sobie zabłysnąć jakoś, czy coś w tym stylu. Kierowcy czy motorniczowie mają się stosować do zasad ruchu drogowego. Koniec, kropka. W tych regulaminach wewnętrznych, no nie wiem, można sobie napisać właściwie wszystko, co się nam żywnie podoba i na przykład, jeżeli ktoś napisze, że kierowca ma prowadzić, czy motorniczy, w stroju klauna, w prawej ręce żonglować 3 owocami kiwi, a lewą
nogą wystukiwać rytmy piosenek Martyniuka. No litości, no. Prawo o ruchu drogowym nie zakazuje nagrywania, rejestrowania własnej jazdy. Podobnie zresztą jak rozmów przez słuchawkę Bluetooth. Nie wiem czemu jest to zakazane. Najlepsze jest to, że pewnie zdecydował o tym jakiś urzędnik, który siedzi 8 godzin za biureczkiem, może sobie swobodnie rozmawiać, nawet prywatne rozmowy i tak dalej, a decyduje o tym, że kierowca czy motorniczy pracujących 9 czy 10 godzin jest odcięty od rodziny, przyjaciół, znajomych i tak dalej. Czasami są ważne sprawy do załatwienia, których nie da się zwyczajnie tam załatwić na jakiejś przerwie. Zresztą te przerwy to też swoją drogą śmiech na sali. Momentami czasem trzeba wybierać, czy idziesz do toalety, czy zjesz kanapkę. No to gdzie my tu jeszcze mówimy o jakiejś rozmowie telefonicznej? I tak jak mówię, te regulaminy wewnętrzne są nic nie warte. Żaden prezes MPK, MZA, PKM, Guide, MZK, nie wiem, jak zwał, tak zwał, to się nazywa w waszych miastach, nie jest władzą ustawodawczą w Polsce i nie będzie sobie decydował, czego wolno, a co nie. Te regulaminy wewnętrzne powstały tylko i wyłącznie w jednym celu. Chodzi o zastraszenie, zaszczucie pracownika, po nic więcej. Ja nie widzę w ogóle jakiegokolwiek innego zastosowania, dla którego ktoś coś takiego ustala. Także spokojnie, ja się zastraszyć na pewno nie dam. To jest moja wolność słowa, konstytucyjne prawo do niej, swobody wypowiedzi. Ja mogę sobie mówić, co uważam za stosowne, jeżeli nikogo nie obrażam, nie używam jakichś słów wulgarnych. Dobra, bo się rozgadałem. Mógłbym tak jeszcze gadać i gadać na ten temat. Teraz tak, do tematu odcinka. Zadajcie sobie teraz pytanie, a gdzie to cię toksyczny głupku wywiało? Ano wywiało. Jestem w tej chwili w Kielcach. Teraz mieszkańcy Kielc powiedzą, no ale my mamy tutaj już wystarczająco dużo wrednych kierowców, nie potrzeba nam kolejnego. Spokojnie, nie przyjechałem tutaj jeździć autobusem, przynajmniej na razie. Jestem na targach Transexpo. Zawsze chciałem zobaczyć tego typu imprezę. Wybierałem się już tak od ładnych paru lat. Zawsze coś. W tym roku się zaparłem. Parę dni urlopu wjechało. No i przyjechałem do Kielc. Pooglądać, co tam w branży piszczy. No i zapraszam was tutaj na jakąś taką może relację. Coś się może uda. Może coś zepsujemy. Na przykład klimatyzację w autobusie, bo to akurat dobrze potrafię. No i to tyle tytułem wstępu. Także lecimy oglądać autobusy. Tak jak już jesteśmy przy temacie klimatyzacji, to też w tym roku przeboje miałem. Też będzie na filmach. Co ja mam powiedzieć, no. Najlepsze jest to, że teoretycznie to klimatyzację miałem, ale no powiedzcie mi sami, że według was sprawna klimatyzacja to jest taka, która działa powiedzmy do 25 stopni, a potem stwierdzi, że no nie będę pracować, bo mi się nie chce i się wyłącza. Temperatura rośnie gdzieś o godzinie 9 latem, powiedzmy do tych 20 paru, prawie 30 stopni. W autobusie jest, nie wiem, 45. No i tak to wyglądało całe wakacje, nie? Mówię tak, sprawną klimatyzację to może miałem, nie wiem, z 5 razy może, na palcach jednej ręki można policzyć. Powiem wam, że jestem trochę zaskoczony. Jest godzina dziś po 10, przed 11. Pierwszy dzień targu w środę. Naprawdę pełno ludzi jest. Trochę dziwne. Ta tematyka raczej niezbyt chyba popularna. No i co my tu mamy? Stanowisko MAN-a. Tak wiem, powinno się mówić MAN. No ale ja będę mówił MAN. No i co mi zrobicie?
Przyznam, że trochę nisko. Ja mam 1,70 m parę i praktycznie szoruję głową po dachu. Tak już 1,80 m osoby by miały problem. Zawsze mnie zastanawiało, jak to jest, że osoby bardzo lubią w tych takich typowych autokarach piętrowych siedzieć tutaj w tym miejscu. Szczerze mówiąc, to raczej bym odradzał jakiekolwiek uderzenie. Nie wiem, kierowca może się zagapić, uderzyć w gałąź, wiadukt, cokolwiek, nie wiem, coś niskiego. Wolałbym raczej z tyłu. Oczywiście klimatyzacja nie działa, wredny kierowca nam nie chce włączyć. To jest całkiem bardzo fajne rozwiązanie z jednej strony, z drugiej nie. Można sobie rozłożyć dodatkowe siedzenie. Ale już widzę, jak kierowca, patrząc to, co ludzie potrafią robić w tych miejscach, że co chwilę musiał mi się to tutaj w przypadku wózka towarzystwo gonić stąd. Niby fajne, ale nie na nasze społeczeństwo. Szkoda mi po prostu by było nerwów. Nie wiem, mogliby się tutaj wypowiedzieć może motorniczy wrocławscy, bo z tego co wiem, to w Moderusach Beta jest też takie rozkładane siedzenie. Jak to wygląda, jeżeli pojawia się osoba z niepełnosprawnością? Czy trzeba towarzystwo upominać, czy nie? No, wydaje mi się, że raczej tak, nie? Ludzie nie widzą problemu, kiedy na przykład trzymają rower w tym miejscu. Nie mają w ogóle z tym problemu, że wsiada wózek. Nie usuwają się z miejsca. Po prostu nie. No i co im zrobisz? Trzeba wyjść, opierdzielić. I tyle. Już za platformę postawili. Solaris. Tylko platforma! Mając nie symulować krawężnik. Spoko, fajny pomysł całkiem. O, podłoga to taka wstęp tylko w obuwiu zmiennym. Szczerze mówiąc, nigdy nie rozumiałem fenomenu tej marki. Mamy na zajezdni parę tych krótkich Solarysików o 8,5 metra. Urbino. No to tragedia jest. Do prowadzenia jest po prostu tragedia. Hamulce to ma takie, że albo nie hamuje w ogóle, albo hamuje tak, że ludzie z siedzeń spadają. Nie wiem, może ja nie mam wyczucia, nie? Na co dzień tym nie jeżdżę. Ale zdarzyło się parę razy. No nie jest to najlepszy autobus. Tyle mogę powiedzieć. Generalnie to jest taki autobus, z którego nawet ściany się śmieją. A, jeszcze dodam, że tutaj, jeżeli chodzi o te MPK Solarisy, w zakrętach, przynajmniej te solówki, wali się to na boki jak głupie, nie? No nie wiem, jak koledzy z MPK to by powiedzieli, czy jakieś opinie swoje na temat Solarisa, ale no ja mam raczej nie najlepsze takie przeżycia w prowadzeniu tego autobusu. Taka jeszcze ciekawostka. Widzę, że Solaris troszeczkę popracował nad tym, ale nie jest dalej najlepiej. O co mi chodzi? O przyciski do otwierania drzwi. Zwróćcie uwagę, jeżeli staniemy, on jest dość nisko. Teraz w tej chwili dla dorosłej osoby jest w miarę ok, ale w tych wrocławskich przycisk jest mniej więcej dla wysokości
Tak jak jest tutaj widzicie, nie wiem czy to będzie widać w kamerze, przycisk płazu awaryjnego. Mniej więcej tak wyglądają przyciski do otwierania drzwi, co powoduje to, że trzeba się, zwyczajnie nie jestem w stanie go nacisnąć. Trzeba zrobić lekki przykuc i wtedy w tym momencie można go nacisnąć. Już nie wspomnę o tym, że tak jak u nas w Manach, drugie i trzecie drzwi mają przyciski otwierania z dwóch stron. Jest z lewej i z prawej. W Solarisie jest tylko z lewej. No to jeszcze nic. Przy drugich drzwiach mamy przyciski do wózków. I u nas w Manach nie ma jakiegoś największego problemu. Jeżeli przyciśniemy ten przycisk, to zwyczajnie drzwi się nam otworzą. No, ale nie w Solarisach, oczywiście, że nie. Tam to jest przycisk wózka i trzymaj się wózka. Będzie fantastycznie. Także no tragedia. Po prostu takie pomysły czasem inżynierowie Solarisa mają, że po prostu brak słów. Dziwisz się? Moje pierwsze, pamiętam, jako pasażer spotkanie z Solarisem. Wyjechał autobus, stałem mniej więcej jak tu w tym miejscu. Szukam przycisku do otwarcia po prawej stronie. Nie ma. Mówię, dobra, to nacisnę ten wózek. Naciskam wózek, drzwi się nie otwierają. Mówię, dobra, to szybko lecę do tego. Kierowca się w końcu zlitował, otworzył mi drzwi. Ja wchodzę do środka, patrzę na kierowcę na lustrze wewnętrznym i on zrobił taką minę w stylu: Boże, co za ameba. Dobrze, że nikt tego nie widział. Wstyd by był, że kierowca nie potrafi wsiąść do autobusu. Także wy też nikomu nie mówcie. O, pani też się podłoga podoba. Bardzo wąskie przejście, muszę przyznać, że przy pierwszych drzwiach, jak poznałem te wszystkie miłośniczki tych wózków i tak dalej, oczywiście potrafią wsiadać najwęższymi drzwiami jak się da. Pewnie ulubione drzwi, bo były ich z tym rydwanem się pakować. Ale bardzo ładnie, muszę przyznać, się autobus prezentuje, bardzo ładnie. Ja muszę dodawać widzowie, że w żadnym autobusie jak dotąd nie było klimatyzacji włączonej. Sami wredni kierowcy, mówię wam. To złodziej. Zmęczone torby. Swoją drogą chyba każdy z nas uwielbia tych pasażerów, którzy kładą torbę na siedzeniu, siadają od strony zewnętrznej na podwójnych siedzeniach. Piękna sprawa. Teraz już wiadomo, skąd to wynoszą, z targów. Autobus ze stolikiem na kawę. Fajne siedzenie, całkiem. Ale kierownica jest beznadziejna, jeżeli chodzi o wygląd.
No ale lustereczka już ekstra klasa. Bardzo fajne, podobają mi się. To co jest za pojazdem. Nie no, naprawdę super okamerowany jest. Uwaga widzowie, rozwiązałem problem niedziałającej klimatyzacji w autobusach. A mianowicie, uwaga, ściągnąłem kurtkę. Mogliście mi to od razu podpowiedzieć. Oczywiście wszystko wasza wina. No co, no, autobusik jak autobusik, nie wiem właśnie co to za bardzo jest takie niby miejski, ale też nie do końca, bo jednak te schody są, wysoka podłoga. Bardziej coś na styl chyba podmiejskich linii. Też taki stricte autobus miejski. Jeszcze pasy bezpieczeństwa mamy. Już widzę jak to zapinają. Powiem wam, że bardzo mało miejsc jest siedzących. Tutaj pojedyncze tylko. A to co to jest? Powiem tak, siedzenia w kolorze zachodzącego słońca, ale szczerze mówiąc to jakość wszystkiego tu wykonania jest bardzo słabe. Plastiki, te uchwyty, wszystko chodzi topornie bardzo. Widać, że niskiej jakości, nie wiem czy tak jest, to budżetowy autobus. Podejrzewam, że na takich wrocławskich drogach by się raz, dwa wytelepały i tyle by było zjeżdżenia nimi. Chociaż ta tylnia część bardzo fajnie zagospodarowana jest, jeżeli chodzi o miejsce. No wiadomo, nie mamy silnika tutaj diesla. To jest autobus elektryczny. Ухило.
przejście bardzo wąskie. W kabinie dość mało miejsca, nie mogę dobrze kadru złapać. No ale nie, no te lusterka to robią robotę, muszę przyznać. Naprawdę świetna sprawa. Don't touch it! Tak dywaguję nad tym ludzikiem czerwonym. Staram się skumać, o co w tym chodzi. Czy to jest jakieś ostrzeżenie dla kierowcy, że człowiek jest przed autobusem albo coś? No nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś wie, niech napisze. O, teraz się wyłączyło. I włączyło znowu. Tak, to chyba, że ktoś po prostu wchodzi w jakimś martwym punkcie. Spoko, fajnie. Im więcej systemu bezpieczeństwa, tym lepiej. Spoko, bardzo fajny autobus. Wydaje mi się, że wodór jest lepszą przyszłością, jeżeli chodzi o napęd, aniżeli autobusy elektryczne, no, ale to tylko moje zdanie. O, jaki klasyk ładny. To jest autobus właśnie na wrocławskie drogi. Nie jakieś nowoczesne, niskie podłogowe i karusel, nie tam. Szkoda dobrego sprzętu na te drogi. Nie wiem, nigdy nie prowadziłem. Bardzo dużo kierowców starszych sobie chwaliło te autobusy. Nie wiem. Kiedy zaczynałem pracować jako kierowca, to jeszcze w MPK we Wrocławiu jeździły jeszcze 3 sztuki, ale były na innej zajezdni. Także nigdy nie miałem przyjemności albo nieprzyjemności jeździć. No, to już w automacie jest. Z tego co pamiętam, to kierowcy starsi jak jeździli jeszcze w manualach, to mówili, że Ikarus spoko. 5 biegów, z czego 2 wchodziły i tak na 2 biegach całe miasto przejeżdża. Ahoj! Matko Bosko, autobus w manualu. W życiu bym do czegoś takiego nie wsiadł. Naprawdę wachlowanie w ruchu miejskim to nie przy tym natężeniu ruchu, co jest teraz. Jeszcze może 20 lat temu, ok. Na tą chwilę to dla mnie to by było nie do przyjęcia. Powiem Wam, że bardzo szerokie drzwi, jak na autobus. Naprawdę bardzo szerokie. Ale powiem Wam, że przestrzeń bardzo słabo zagospodarowana. Nie wiem, starałbym się znaleźć jakieś tłumaczenie, dlaczego jest aż tyle przestrzeni tutaj. Spokojnie można by tu jeszcze jeden siedzenie dostawić, chociaż nie, tu jest miejsce na wózek. Bardzo dziwne. Nie rozumiem tego. Bardzo mało miejsc siedzących. Bardzo dużo miejsca. Chyba, nie wiem, może przy okazji kebab włożą w tym autobusie. Zaopatrują wszystkie budki z kebabem okoliczne. No ale drzwi mega
No i co? Autobus pachnie nowością, a już choinka. Oczywiście żartuję. Tutaj jest na tym kanale humor bardzo niskich lotów. Milczeć tam, bo klimatyzację wyłączę. Przeszkadzacie mi w nagraniu. Gdzieś z tego co pamiętam, to chyba w Gdańsku jeździ coś takiego albo coś bardzo podobnego, na zasadzie linia taka w koło komina, pewnie 3 czy 4 przystanki na krzyż. To jest dopiero mało miejsca w kabinie. Praktycznie nie wiem, co tutaj włożyć, waciki. To już będzie ciasno. Popsuło się. Jakoś czuję słabość na tych manów. Ciekawe, czy te przyciski też tak samo jak u nas będą siadać po paru latach, nie? Straszne dziadostwo, muszę przyznać. Ale smarowali jakimś smarowidłem. Świeci się. Spoko, i to jest właśnie to, co mówię, że w przypadku tak jak Solarisa mamy przyciski tylko po jednej stronie, tu jest po dwóch i przy trzecich i przy drugich drzwiach, tylko przy pierwszych jest z jednej strony. No to jest naprawdę skraca czas wymiany pasażerskiej. Nie wiem dlaczego tak Solaris dalej tłucze twardo ten jeden przycisk. Muszę przyznać, że bardzo ciężkie drzwi, takie, prawie mam wrażenie, bardzo solidne. Ale sama deska bardzo fajna, podoba mi się. Ja pierdykam, jakie to wysokie. A to już w ogóle jest mega. No i na kubecie, ekstra klasy. Ja nie wiem, co oni mają z tym smarowidłem. Że to tak beznadziejnie wygląda, że to... Nie wiem, dramat. Ciemne, jednolite siedzenia. To się będzie bardzo szybko brudzić. Niech i będzie.
jeden, już! Na zakończenie jeszcze parę słów. Jeżeli chodzi o targi, no to mam mocno mieszane uczucia. Nie wiem, może trochę za dużo ludzi. Może po prostu nie tego oczekiwałem. Nie mam pojęcia. Jeżeli chodzi o kanał, to zakładając go, byłem w pełni świadom tego, że miejskiemu przewoźnikowi będzie, no to nie na rękę zwyczajnie, pokazywanie prawdy o tym, jak wygląda praca kierowcy autobusu miejskiego. No cóż, co ja mogę powiedzieć? No, jest to tylko i wyłącznie ich problem. Dobra, dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się trochę ogarnąć, bo materiału mam dotąd. Jakoś polepić te filmy, chociaż w jakimś ograniczonym zakresie. No i do zobaczenia w następnych filmach.